Yeah, actually pali nthawi inake imene anthu I think ku Malawi kunabwera ndithu anthu amapangisa ziphaso za ku dziko la Mozambique. Ndi kwa omwe ali a Mozambique amene kuti apangise ziphaso zawozo kuzovotera. Ndi anyway, program yomweyo fikanso ikupita ku South Africa. Nthawi inake tinaona zoti kawalembero chamachitika komano kunali chigulu mpaka nako phwanya maglasi panali zoti chipwirikiti. Anyway, ndi anthu amene wandithu afika maiko ngati South Africa komanso pali consideration yoti mbina maiko enaso anthu ndithu tizikwanitsa kulembetsa kupanga izi ndi izi kuti nafenso titengeso gawo. Anyway, pali mkulu pamene akulongosola nkhani zibwinobwino komanso ma concerns amene ali nawo pa nkhani yokhuza ndi mchitidwe umenewu wa kaundula amene makamaka amene amachitika. Guys, tangomvetserani. Guys, thank you so much Malawi Cameras. Bungwe la NRB National Registration Bureau lanena kuti mawiki awiri amene akubwerawa litumiza anthu ake kugwira ntchito kupita mdziko la South Africa lomwe likukagawa ziphaso zaunzika komanso amene akufuna kupangitsa registered death certificate ka birth certificate nthawi yake ikhala imeneyi. Iwo wanena kuti anthu amenewa adzigwirira ntchito mu ma embassy komanso akupanga consider zopita ku America komanso ku Canada. So guys, ndili ndifunso komanso pali zinthu zina zomwe ndikufuna kunena kuti ndipange address ndi dziko la Malawi. Posachedwa pompa ambiri munamva kunena kuti nthawi yomwe anapita ku South Africa anthu anafika ponena kuti anadzadzana m'malo amene amapanga register kukanika anthu kupuma mpaka na maglasi anaswedwa malo amene amapanga register. So chinthu china chomwe ndinapanga note ndichonena kuti zomwe dziko la Malawi likuyenera kukonza chifukwa chonena kuti pakumakhalanso katangale ochuluka anthu akapita kapanga register amakanizidwa kupita ndi ma passport size photos awo amafuna mu adzijambulitsa kwa ma photographers amene iwo a National Registration Bureau abwera nawo zomwe zili zinthu zolakwika. As long as picture ija ili mu standard yoyenera akuyenera kupereka standard imeneyo kwa iwo kuti agwiritse ntchito. Komano a NRB amakana endi mtengo omwe amachaja guys ndi mtengo waukulu kwambiri omwe amachaja anthu aku South Africa just for those pictures zomwe it's not on pamalowanso umbava pamene papali katangale. Chinthu china chomwe ndikufuna kuti Malawi National Registration Bureau ipange address ndichonena kuti anthu amene amapita ku South Africa kukapanga dongosolo limeneli amadzimva ubwana kwambiri amayiwala kunena kuti akugwirira ntchito a Malawi. Nthawi yoyambira anthu amalawira ena amagona konko upeza kunena kuti iwo akuyamba kugwira ntchito 10 o'clock kumalizanso amamaliza msanga. Guys, anthu amenewa they need to be monitored. So National Registration Bureau zinthu zimenezi muziyang'anire. Chinthu chachitatu ndichonena kuti pali anthu ambiri amene amakhala madera osiyanasiyana omwe sangakwanitse kumakagona kumalo komwe kukuchitika zimenezi. Kanti ngati dziko panopo we need to move with technology. I wish dziko la Malawi National Registration Bureau mutakhazikitsa dongosolo lonena kuti anthu they can book appointments online. Mudziwa kunena kuti anthu akhala ku South Africa ko let's say 10 days. Pa 10 days imeneyo anthu abuke online mwauze kunena kuti okay tsiku la lero ladzaza tsiku ili ladzaza anthu apite malingana ndi nthawi zawo zinthu zije zizikaenda mwachangu and there is no need kunena kuti anthu adzikagona malo amenewa chifukwa choti ku South Africa zochitika ndi zambiri. So National Registration Bureau you need to up the game. Anthu adzibuka ma appointment ncholinga chonena kuti anthu asamabwerere chifukwa ndamvapo anthu angapo amene amapita ndikubwerera almost maybe 10 times osathandizidwa komanso ugwira ntchito wanu amamaliza ntchito nthawi ya msanga komanso kuyamba ntchito mochedwa. Nde mukonze khani ya ma photographers mitengo yomwe mumapereka it's way too much. Sindikudziwa kunena kuti amadya ndrama ndi ndani ku nkhani ya ma photographer komanso
mudzivomera kulandira ma pictures omwe anthu ajambulitsa kale as long ngati ali mu standard yabwino. China chomwe ndanena ndi chonena kuti chonde padzekhala ma appointments kapena registration online. Si wonse amene angathe kumachoka madera atali ndi kumapita ku Cape Town kupita ku Joburg kapita ku Pretoria komwe mukupangira zinthu zimenezi. So please, that needs to be looked into. Malawi Camera.